lagi sama aku di Nanun Fajrina. Di video kali ini aku nggak akan bikin video makeup, jadi aku mau bikin video unboxing. Nah, kemarin kan lagi ada hari besar gitu tuh di Lazada dan Shopee, dan banyak juga di platform lain. Jadi 9.9 which is kayak hari pelanggan nasional kalau aku nggak salah. Nah, itu tuh harga emang lagi pada murah banget, dan aku belanja lumayan, emang gak banyak sih, cuman ya lumayan. Ada beberapa barang yang aku beli dengan harga yang sangat amat murah. Jadi aku pakai e-commerce Lazada dan Shopee. Jadi aku bakal sedikit review comparing lebih murah mana Lazada or Shopee di hari yang besar kayak gini gitu. Nah, aku sekalian unboxing juga. Sebenarnya aku ada, ini nggak unboxing sih, jadi unboxing plus review beberapa barang yang aku beli murah banget di Shopee dan Lazada. So, kalau kalian mau tahu barang apa aja yang aku beli dan lebih murah mana antara Lazada dan Shopee, kalian bisa nonton videonya sekarang juga. Keep on watching. Mau tanya kalian pernah belanja nggak di Lazada or Shopee terus kalian dapet diskon yang bener-bener gede? Tulis di kolom komentar di bawah kalian belanja di mana, Shopee, Lazada, or apapun, terus kalian dapat diskon berapa, harganya jadi berapa, dan barang apa yang kalian beli. Kalian bisa sharing di sini, jadi kita bisa saling tahu. Dan kalau misalnya kayak kalian belanja di Star Seller Shopee, kalian bisa kasih tahuin apa sih nama penjual yang murah itu apa, nama si apa sih akun Shopee-nya, kalian bisa sharing di bawah sini. Kemarin aku beli beberapa produk Nivea di mana, di shop di jadi kan gini nih ceritanya. Aku tuh apa sih yang 9.9 tuh aku udah kayak mempersiapkan dari lama-lama hari gitu loh. Oh iya, bakal ada diskon gede nih di Lazada dan Shopee. Terus udah kayak gitu aku udah siap-siap dari malamnya, emang pengen belanja murah. Nah, terus udah kayak gitu aku lihat produk Nivea. Aku tuh lagi pengen banget yang Nivea Micellar Air yang 0% alkohol, karena aku pengen aja punya makeup kayak gitu. Terus udah kayak gitu aku lihat lah di Shopee. BTW ini barangnya udah aku buka juga karena emang ada yang aku pakai ini dari Lazada ya. Lazada. Bah, teman-teman aku sih sebenarnya suka banyak yang bilang tuh kayak pelanggan loyal dari Lazada. Jadi kayaknya Lazada harus give me a reward. Jadi kan aku sering banget belanja di Lazada. Ini barangnya yang dari Nivea dari Lazada udah aku buka juga. Kalau kalian nggak percaya sama harganya, kalian bisa lihat aku beli Micellar Air ini harganya 18.000. Bentar, oh my god, ini susah ya. Ini 18.000. Terus aku beli yang Micellar Air ini udah aku pakai 2. Ini satu belum dipakai, ini yang alkohol, ini harganya 18.000. Dan setelah kemarin aku lihat di Toserba, aku belanjanya di Gria, itu harganya 44.000 if I'm not mistaken. Jadi ini harganya aku beli cuma 18.000 aja. Terus aku nge-comparing harga lebih murah mana Shopee dan Lazada. Ternyata lebih murah Lazada, karena kan Lazada itu nggak ada sistem koin, jadi dia cuma ada sistem kayak potongan harga gitu kan. Kalau Shopee itu ada cashback masuk ke koin, dan Lazada nggak ada, dan harganya jadi lebih murah Lazada. Ini 18.000, sedangkan di Shopee waktu yang 9.9 itu aku lihat harganya itu 30.000 karena udah aku masukin keranjang. Dan sekarang harganya kita mau lihat nih ya di Lazadanya. Kalau kita sekarang beli berapa harganya? 45.000. Kalau kita beli di Lazada hari ini, dan aku beli cuma 18.000. It's like wow, amazing diskon banget. Next aku juga ada beli Nivea yang double effect makeup remover. Aku beli 2. Aku beli waktu itu harganya 25.000. Kalian bisa lihat gak sih? Sekarang kita mau lihat harga aslinya. 55.000. Jadi aku beli ini 2 cuma 50.000, sedangkan hari ini harganya adalah 55.000 satu. Gitu. Aku beli ini yang Sensational Body Lotion yang vanilla. Aku waktu beli ini harganya 11.200. Sekarang kita lihat harga hari ini 22.400. Jadi diskonnya tuh kayak 10.000 gitu. Itu bener-bener gede sih kalau kata aku ya, karena bener-bener lumayan. Next aku beli juga ini Nivea yang Sun Protect and Moisture, karena aku emang lebih sering beraktivitas di luar. Aku waktu itu beli harganya 66.000. Sekarang kita lihat harganya 133.000.
Itu aku literally beli kayak setengah harga aja. Ini kalau kalian kelihatan nggak sih, ini 133.000. Oh my god. Jadi aku kayak I'm the lucky person in life. So terus next step aku juga beli deodoran yang whitening Happy Shave. Aku beli 2. Kita lihat ini harganya waktu aku beli 18.000. Sorry yang ini kelihatan nggak sih, 18.000. Dan sekarang harganya kita cek 32.000. Kelihatan nggak? 32.000 dan aku beli ini cuma 18.000. Jadi kesimpulannya, Lazada kalau lagi diskon emang gila banget murahnya. Tapi between Shopee tuh kayaknya emang lebih murah Lazada, karena balik lagi Lazada nggak ada sistem koin. Terus udah kayak gitu Lazada tuh gak dibatasin minimal pembelian, jadi sebanyak apapun kalian mau beli bisa. Kalau nggak, sepengetahuan aku, karena aku paling banyak sih beli cuma 4 item tuh masih bisa, cuman kalau di Shopee gak bisa. Terus aku juga, kalau kalian tahu kan aku sering banget belanja Lazada, aku beli semua hand body ini Vaseline. Lihat aku beli banyak banget. Aduh. Nih aku beli Vaseline ini udah habis. Waktu itu emang gak yang di 9.9, aku beli di, lupa lah pokoknya lagi diskon. Ini semua harganya kayak 20 ribuan, aku beli 5. Sedangkan sekarang harganya itu bisa 45.000 satu di Lazada. Jadi ya udahlah, manfaatkan waktu sebaik-baiknya ketika kalian mau belanja lagi diskon gitu. So the next step aku mau unboxing. Ini aku beli di Shopee dari JNT. Aku mau buka dulu. Oh, ini isinya lipstick Zoya. Sebenarnya sih itu tuh kayak tergantung kalian aja mau belanja dimanapun. Nah ini aku beli Zoya di Shopee. Ini yang yang shade-nya cream tint. Zoya tuh bagus banget lip creamnya, I love. Jadi aku beli 1. Terus udah kayak gitu, aku mau unboxing barang-barangnya dari Shopee. Nah, pembahasannya dulu. Shopee itu dia ada sistem koin yang semua orang udah tahu banget. Jadi kita bisa dapetin cashback lewat koin, yang nanti si koinnya bisa kita belanjain buat ngurangin harga yang kita beli. Nah, aku di Shopee udah sering banget dapet koin. Nih, kalau kalian mau lihat, aku sampai pernah nukerin koin Shopee 70.000. Kelihatan gak sih? Pokoknya ini aku semua tukerin koin Shopee yang aku tuker buat belanja itu sampai ada yang 30.000, 70.000, 12.000. Itu bener-bener kalau kata aku sih sangat menguntungkan ya. Jadi ya gak beda jauh sama sistem Lazada kalau yang lagi murah-murah banget. Tapi kalau Shopee itu murah, tetapi dia tetap maksud aku tuh dia tetap ada koinnya gitu, jadi bisa dipakai. Nah, kalau pembandingannya sih waktu aku kemarin beli Nivea, kalau aku lihat di Shopee tuh dia harga yang ini di Shopee dia masih 35.000, tapi kalau di Lazada harganya 18.000. Emang dapat cashback tapi cuman kayak 5%-nya gitu dari hasil total belanjaan kita gitu. Aku nggak kebagian cashback yang sampai 100.000 itu karena orang-orang kayak berburu voucher sampai aku kehabisan dan jamnya pun habis gitu. So kita akan unboxing barang-barang dari Shopee. Nah ini aku juga mau buka dulu. Kan sebenarnya sih kalau Shopee itu dia dia tuh sistemnya tuh nggak B2C. Jadi kalau Lazada itu B2C, business to customer. Kalau Shopee itu termasuk C2C, jadi customer to customer. Jadi gimana ya, tidak langsung dibawahi oleh Shopee gitu. Jadi dia ya berhubungan aja dengan penjual dan pembeli langsung. Kalau misalkan Lazada, pembeli itu berhubungan dulu sama pihak Lazada. Jadi yang mengatasi semua permasalahan kita nanti adalah pihak Lazada gitu, nggak langsung ke pembeli gitu. Nah ini juga ada paket aku beli ini dari Shopee. Aku beli ini refill pensil alis aku dari sini. Aku beli ini 2. Ini harganya 21.000, emang nggak diskon. Biasanya kalau dari seller gitu, biasanya diskon itu dari mall. Biasanya seller juga diskon, cuman kayak nggak gede-gede banget. Cuman aku dapat cashback dari ini sekitar 8.000. Jadi kan ini harganya 22.000 dikurangi 8.000. Aku kan beli ini 44.000 nih 2. Terus aku dapat cashback dari 2 ini 8.000.
Ya, aku dapat cashback dari 2 ini 8.000. Jadi 44 dikurangi 8.000 adalah sekitar 36.000 aku beli ini gitu. Jadi ya kehitung murah lah, sama aja diskon tapi kita dapat koin. Barang selanjutnya ini dari Shopee juga, karena kalau Shopee itu biasanya kayak gini, kalau dari mall tuh kayak satuan. Ini aku beli apa ya, lupa. Nama online-nya. Oh, ini dari Makeup Beauty House. Kita buka dulu. Oh, ini masker sama ini apa, Laneige Lip Sleeping Mask. Oh iya, ini aku beli masker Innisfree yang apa sih, yang versi Skin Clinic Mask. Jadi yang kayak aku gak ngerti lah ya ini apa, pokoknya ini gue beli ini Laneige Lip Sleeping Mask. Ini aku beli yang kecil di Shopee. Aku tuh dapat cashback dari semua belanjaan aku yang nanti bakal aku buka itu sekitar 86.000. Itu cashback yang aku dapat. Jadi ini ada ini, terus ada ini juga. Ini masker aja sama lip sleeping mask biar aku nggak terlalu sepi gitu kalau tidur. So ini ada paket dari Pulsa. Oh, ini serum bulu mata. Kalau kalian tipe yang males banget bersihin maskara kayak aku, kayaknya kalian cocok banget pakai ini. Jadi tahun lalu aku tuh pakai ini. Nah, aku tuh kan tipe orang yang sangat males banget nih ngebersihin apa sih kayak maskara gitu. Aku tuh males banget. Nah, terus aku tuh ya udah, jadi aku pengen tetap pakai serum tapi males bersihin maskara. Ya udah, akhirnya aku totalin aja sih ini pakai spoolie, terus aku giniin, terus aku tidur. Besok paginya aku ngaca tuh, tiba-tiba di semua mataku, di pipi-pipi aku ini semua hitam-hitam kayak gitu. Pas aku lihat ternyata maskaranya luntur gara-gara aku pakai ini. Jadi semenjak itulah aku mikir ya udah, kita gak buang-buang waktu untuk bersihin maskara. Jadi kita pakai ini sekaligus kita bisa manjangin bulu mata kita gitu. So the last not least adalah ini paket aku dari Shopee. Kita buka dulu ya. Oh iya, kalau Shopee itu barangnya dia ada sih yang garansi 24 hour gitu. Cuman aku emang belum pernah kebagian sih yang garansi 24 hour itu. Selalu habis. Tapi kalau emang biasanya barang yang lama datang tuh dari Batam, karena biasanya lama banget. Ini emang rada susah gitu, jadi aku harus being extra. Oh, ini masker aku dari Freeman. Ini aku beli cuma 80.000 yang pink peony. Terus ini yang golden grain brightening mask. Ini aku beli cuma 80.000 emang karena waktu itu si sellernya lagi diskon. Aku udah sobek kayaknya yang jualnya siapa ya tadi namanya. Aku lupa pokoknya, tapi nanti bakal aku kirimin. Bakal aku tulis. Oh iya, Shopee juga sama, ada gratis ongkir. Tapi kalau Shopee itu emang kayak minimal pembelanjaan sama itu. Finally I got this. Ini Freeman yang gel cream mask yang pink peony glacier water. Ini lucu banget packagingnya, blue gitu. Sama yang golden grain brightening mask. Ini aku beli 80.000 emang karena waktu itu sellernya lagi diskon, terus aku dapat cashback. So itu juga pernah di Shopee lagi diskon yang gede banget, tapi aku lupa hari apa. Aku beli foundation NYX yang total control drop ini, harganya 99.000. Sorry, kelihatan nggak sih 9? Yang ini 99.000. Terus kita lihat harga hari ini 247.500. Jadi aku beli ini yang kecil ini harganya 100.000 dengan diskon 147.500. That's amazing. Itu kayak bener-bener diskonnya gila banget. Terus aku juga waktu itu pernah beli, oh my god, dan 247 itu adalah harga diskon 10% karena harga aslinya adalah 275.000. Oh my god. Waktu itu aku beli juga NYX ini yang powder puff. Waktu itu aku beli harganya 80.000 dan kita lihat harga hari ini 144.050 rupiah. Jadi kebayangkan diskon yang aku dapetin. Oh, ternyata aku beli 88.200 guys. Ini aku beli di sini, kelihatan nggak? Ini aku beli
88.200 pokoknya yang ini. Waktu itu emang lagi diskon gitu. Pokoknya kalau emang lagi diskon tuh emang mereka kayaknya diskonnya suka gede-gede. Terus waktu itu juga ini ada tanggalnya, ternyata waktu pemesanan 9 tanggal 9 bulan 8 2018 aku beli ini yang Maybelline 24K Nudes. Harga waktu aku beli adalah 110.000 dan ini yang coret harga aslinya adalah 209.000. Di sini. Ini aku beli dari Maybelline official yang di Shopee, tapi harga hari ini ya balik lagi 209.000. Terus aku juga beli ini Maybelline Master Camo Color Correcting. Ini emang diskonnya nggak terlalu gede. Ini aku beli 143.000. Harga aslinya 179.000. Pokoknya terus ini ada juga yang aku Maybelline Brow Precise Fiber Volumizer. Ini harganya 100.000 dan aku beli 39.600. Di sini ada di sana, aku lagi malu ngambil. Aku cuman pengen bilang aja kalau gimana ya, Shopee dan Lazada kalau lagi diskon tuh gila, diskonnya bener-bener gede-gedean banget sampai aku kadang oh my god, how this could happen. Kayak bener-bener murah banget. Terus udah kayak gitu, kalau kalian mau belanja di Shopee dan Lazada tuh kalian harus pilih dulu, lihat star seller, terus atau enggak mall, Shopee Mall. Kalau di Lazada itu dari yang trusted. Biasanya kalau yang trusted itu ada flagship store yang warna merah gitu, atau enggak yang dicentang deh kalau nggak salah, aku lupa. Kalian harus lihat dulu. Kalau di Shopee juga kalian lihat dulu reviewnya, barangnya ori atau enggak. Dan kalau mau beli barang di Shopee tuh kalian harus lebih ekstra hati-hati. Sama aja sih kayak di Lazada. Kalau kalian lihat barang misalkan lagi nggak promo diskon kayak kemarin 9.9 itu, terus kalian lihat harga biasanya eyeshadow 200.000, terus kalian lihat harganya jadi 30.000, itu kalian patut khawatir, takut itu adalah barang KW, karena kan kita harus menyayangi kulit kita ya, takut juga kan pakai barang KW gitu. Jadi start apa ya, kita menjadi pembeli juga tetap harus menjadi pembeli yang cerdas. Kita harus pilih mana harga yang murah tapi benar-benar ori, atau murah tapi nggak ori gitu. Dan semua belanjaan ini yang tadi aku beli itu aku beli dari Shopee Mall, aku beli dari Lazada yang flagship store gitu. Jadi kayak bekerja sama dengan Lazada kayak Nivea yang emang udah bener-bener fix itu di bawah tangani oleh Lazada. Terus kayak Maybelline di Shopee Mall itu bener-bener Shopee Mall, karena nanti ada di Shopee-nya ada kayak Shopee Mall gitu. Dan barang-barang yang aku beli kayak masker ini kan belum ada nih Shopee Mall-nya, jadi aku beli di Star Seller. Terus biasanya kalau Star Seller itu ada Star Seller, aku follow Star Seller biasanya udah followersnya gede atau banyak gitu. Dan setelah aku baca beberapa review orang, katanya kalau mau jadi Star Seller itu memang ada peraturan juga, nggak boleh barang jual KW. Walau pada nyatanya aku pernah nemuin Star Seller yang jual barang KW gitu. Jadi dia kayak jual makeup dari Cina gitu. Makeupnya mereknya ABH, terus Tarte banget pokoknya, terus kayak YSL. Dia jual harganya benar-benar di bawah pasaran. Kayak maskara YSL 50.000 itu benar-benar harus dipikirkan lagi. Tapi dia Star Seller dan banyak yang belinya. Aku sebenarnya ada takut dan kaget dan kasihan juga ke orang-orang yang masih awam pengetahuannya gitu. Tapi kan balik lagi, kalau mau barang KW original itu balik lagi ke pilihan kalian. Pada intinya adalah antara Shopee dan Lazada mereka punya kelebihan dan kekurangannya masing-masing. Kalau Lazada dia kalau sekalinya murah emang murah banget, dan kalau Shopee itu dia ada sistem koin cashback, jadi kita bisa pakai untuk belanja yang lain. Terus udah kayak gitu, apa ya intinya masing-masing juga punya kelemahan dan kelebihan gitu. Terus kalau Shopee sih enaknya kalau kita barang bisa dibatalkan, uang bisa di refund dengan cepat langsung ke ATM kita gitu. Kalau Lazada sih aku belum, kalau Lazada aku juga pernah waktu itu, jadi aku pesan beberapa barang gitu, nyampenya sih setengahnya. Jadi aku pesan 8 barang yang nyampe 7 barang. Terus udah kayak gitu aku komplain, emang butuh waktu lama tapi barangnya akhirnya nyampe juga. Jadi kita kalau Lazada tuh dia harus chat via Facebook. Waktu itu aku
Kalau Shopee kita bisa langsung chatting sama sellernya. Kalian ceritain dong, kalian lebih senang belanja di Lazada, Shopee, atau platform apapun yang lain, atau e-commerce apapun yang lain. Kalian bisa tulis di kolom komentar kalian lebih senang belanja di mana. Itu aja video unboxing dan curhat dari aku. Thank you everyone for watching me. Jangan lupa di like, di subscribe, dan di share ke teman-teman kalian. Semoga apa yang aku share hari ini dapat bermanfaat bagi kita semua. So I'll see you guys on my next video. Bye bye.